Karena tarawih nyoe itu amal khusus yang ada dalam bulan Ramadan, hana bak bulan laén. Sehingga bagi ureuëng nyang hana neuseumbahyang tarawih, termasuk ureuëng nyan orang yang tidak memuliakan bulan Ramadan sebagaimana haknya. Artinya, hana meutarawih tanpa alasan. Beu-o teubak tajak, nyan adak taseumbahyang sunat laén. Dari lheueh Isya taseumbahyang, suboh tapiôh. Kon tarawih. Taseumbahyang sunat tanyoe sipanyang malam, tapi kon tarawih. Adakah dianggap tanyoe ureuëng peumulia Ramadan? Na geukheun geutanyoe ureuëng nyang menghargai Ramadan? Neupeugah lé Syekh Ibnu Hajar dalam kitab Fatawa geuh nyan, hana. Ha, nyan sering pertanyaan. Tanyoe na tinggai seumayang wajéb. Tapakèk watèe tarawèh keu takaza seumayang. Contoh, taseumayang suboh tanyoe. U seumeujid tajak, taseumayang treuk takaza suboh. Lam kawan ureuëng seumayang tarawèh. Taniet lé geutanyoe, i gob iniet seumayang tarawèh. I tanyoe taniet takaza suboh. Contoh takheun, watèe teungku imum geuusalli keu tarawèh, ureuëng laén, jamaah laén geuusalli keu tarawèh, i tanyoe takheun, "Usalli fardhas subhi qadaan rak'ataini ma'muman mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala." Ha, watèe takbiratul ihram, i tanyoe kon tarawèh taniet. Tapi tajak seumayang sapat ngon ureuëng meutarawèh. I tanyoe taniet saja lôn seumayang peureulèe suboh, lôn kaza dua rakaat. Lôn ikot imum, lôn hadap kiblat kareuna Allah Taala. Na sah kaza seumayang suboh tanyoe lam kawan ureuëng seumayang tarawèh? Sah. Ék jeuet teuma? Jeuet. Pembahasan geutanyoe na roh nyan kaza suboh lam kawan ureuëng meutarawèh. Na roh tanyoe ureuëng peumulia bulan Ramadhan? Hana. Suboh tanyoe teutap sah. Na peutanyaan lom, kiban cara teuma ék sah takaza suboh? Seudangkan niet beda, teungku imum geuniet tarawèh, i tanyoe taniet takaza suboh, pakon sah? Sah kon gara-gara beda niet, tapi sah karena sama-sama kaifiat rakaat dan aqwalun wa af'alun dalam pergerakan seumayang. Artinya Fatihah na, rukuk na, sujud na, bahkan rakaat sadub. Andai kata takaza suboh ilikot ureuëng seumayang luho, luho peuet rakaat, suboh dua rakaat. Takaza i tanyoe, seumayang tanyoe sah. Ha, ma ureuëng nyan peuet rakaat bagi, tanyoe toh dua rakaat, tapi yôh laju. Ha, nyan meunyoe teukeudi tapeugah panyang.